Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. As-sadiqul wa'dul amin. As-sadiqul wa'dul amin. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi. Wa ala alihi wa ashabihi. Ya Hayyu ya Qayyum. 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 Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid. Ya Mubdi'u ya Mu'id. Ya Mubdi'u ya Mu'id. Ya Rahimu ya Wadud. Ya Rahimu ya Wadud. Aghnina bihalalika. Aghnina bihalalika. An haramika. An haramika. Wa bi ta'atika. Wa bi ta'atika. An ma'siyatika. An ma'siyatika. Wa bi fadlika. Wa bi fadlika. Amman siwak. Amman siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Telah kita lewati pengajian malam minggu yang telah lalu tentang doa segala arwah. Sekarang kita memasuki dalam pembahasan doa setelah salat istikharah. Apa itu salat istikharah? Salat menentukan keinginan yang terjadi keragu-raguan, ataupun menentukan satu sikap untuk mengerjakan sesuatu yang mana kita belum tahu apa di balik sesuatu tersebut. Muphom jih peue? Na peukara geutanyoe taneuk lakukan keinginan teuh, teutapi hana tateupeue seuluk-beuluk jih. Ragu-ragu teuh, nyan sunat geuyue seumbahyang istikharah. Lheueh seumbahyang istikharah na doa, cit keu mandum doa lheueh seumbahyang istikharah. Allahumma inni astakhiruka. Allahumma inni astakhiruka. Bi'ilmika. Bi'ilmika. Wa astaqdiruka biqudratika. Wa astaqdiruka biqudratika. Wa as'aluka min fadlikal azim. Wa as'aluka min fadlikal azim. Fa innaka taqdiru wa la aqdir. Fa innaka taqdiru wa la aqdir. Wa ta'lamu wa la a'lam. Wa ta'lamu wa la a'lam. Wa anta 'allamul ghuyub. Wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma. Allahumma. In kunta ta'lamu. In kunta ta'lamu. Anna hadzal amra. Anna hadzal amra. Khairul li. خير لي. في ديني. في ديني. ومعاشي. ومعاشي. وعاقبة أمري. وعاقبة أمري. وعاجله. وعاجله. وآجله. وآجله. فاقدره لي. فاقدره لي. ويسره لي. ويسره لي. ثم بارك لي فيه. ثم بارك لي فيه. اللهم. اللهم. إن كنت تعلم. إن كنت تعلم. أن هذا الأمر. أن هذا الأمر. شر لي. شر لي. في ديني. في ديني. ومعاشي. ومعاشي. وعاقبة أمري. وعاقبة أمري. وعاقبة أمري. وعاقبة أمري. وعاجله. وعاجله. وآجله. وآجله. فاصرفه عني. فاصرفه عني. واصرفني عنه. واصرفني عنه. واقدر لي الخير. واقدر لي الخير. أينما كان. أينما كان. إنك. إنك. على كل شيء قدير. على كل شيء قدير. وصلى الله. وصلى الله. على سيدنا. على سيدنا. محمد وآله. محمد وآله. وصحبه وسلم. وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Doa musafir keu mandum. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بك أصول. اللهم بك أصول. اللهم بك أصول. اللهم بك أصول. وبك أحول. وبك أحول. وبك أجول. وبك أجول. وبك أسير. وبك أسير. سبحان الذي. سبحان الذي. سخر لنا هذا. سخر لنا هذا. وما كنا له مقرنين. وما كنا له مقرنين. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم. اللهم. إنا نسألك. إنا نسألك. في سفرنا هذا البر. في سفرنا هذا البر. والتقوى. والتقوى. ومن العمل ما ترضى. ومن العمل ما ترضى. اللهم. اللهم. هون علينا. هون علينا. في سفرنا هذا. في سفرنا هذا. واطو عنا. واطو عنا. بعده. بعده. واطو عنا بعده. واطو عنا بعده. اللهم. اللهم. أنت الصاحب في السفر. أنت الصاحب في السفر. والخليفة في الأهل. والخليفة في الأهل. والخليفة في الأهل. والخليفة في الأهل. اللهم. اللهم. إني أعوذ بك. إني أعوذ بك. من وعثاء السفر. من وعثاء السفر. وكآبة المنظر. وكآبة المنظر. mimbar. وسوء المنقلب. وسوء المنقلب. في المال والأهل. في المال والأهل. Nyan doa nyang meuranto, Teungku Syawal. Ya, ban nyan tuwoe neubaca doa nyan, baroesa sehingga hana lewat. Ayo. Ya, nyoe doa. Nyang nyan meunyoe hana neuapai, neupoto, baca. Ya. Lam peue ikheun tiep-tiep tameuranto nyan baca. Ya, ban. Karena inan ka teukandong mandum inan, ya Allah, neupeujiôh peukara-peukara nyang jeuet keu binasa lôn dalam peurantauan. Nyan inan ka na lam kandungan doa tersebut. Ya. Watée lam tameurangkat ju. Ya. Perjalanan. Mantong lam perjalanan. Ya. Mantong lam perjalanan. Ka Teungku Anwar. Ha, nyang nyan baca, asai perjalanan boh safar dekat ataupun safar jauh. Ha, boh safar dekat ataupun safar jauh. Safar ibadat atau safar harkat, kiban nyoe? Lalu safar harkat, safar ibadat cit. Safar harkat, safar ibadat. Nah. Alian safar ibadat nyang mahdah lagée haji, lagée umrah. Nyan safar mahdah untuk tajak ibadat. Na safar nyang taneuk harkat ataupun sambung silaturahim. Ataupun jak beulanja harkat lagée Abah Fauzi tu kan. Beulanja keudeh Medan. Nyan safar mubah geukheun. Safar yang dibolehkan dalam agama. Ya, bah. Maka jih baca doa. Ya. Karena geupeugah Nabi, "Ad-du'a'u silahul mu'minin." Doa seunjata ureuëng meuiman. Ya, maka bék tuwoe tabaca doa, geupeugah lam saboh hadis meunan cit, "Ad-du'a'u makhul ibadat." Doa adalah utak ibadat. Nah, makhul ibadat. Nah, makhul ibadat. Ha? Nah, doa adalah utak ibadat. Na tarumpok lam saboh hadis, "At-tarkud doa maksiatun." Meninggalkan tidak berdoa, geukira geutanyoe ureuëng maksiat. Nah. Doa bék bruh ju. Hai sira bruh ju, meudoa sira bruh hana adab kah? Bah. Meudoa ju. Hai doa, rukun doa lé, rukun doa, Fatihah. Pujoe Allah. Aléh nyan meuseulaweuet. Aléh nyan baca doa keuampunan muslimin dan muslimat. Terakhir, rukun doa, seulaweuet dan Fatihah. Seulaweuet dan pujoe. Ha? Nyan rukun doa. Ha. Tameudoa sabe-sabe. Nyang tanyoe tajak u tanoh suci, nyang jak umrah lam puasa nyoe, nyang jak haji thon nyoe, nyan gantung ubé-bé na nyan wirid-wirid doa, meunyoe hanjeuet nafai, baca sabe-sabe. Ibilék inan peue keu watée trok keudeh tanoh suci, ibilék takhatam Quran keudroe teuh. Tabeuet Al-Quran, tameuseulaweuet, tabaca zikir, tabaca dalail khairat. Bék gadoh geutanyoe tajak u pasai keudeh. Aduh, jak jingeuk peue kheun batée virus. Jak bloe guci, jak jingeuk peue kheun batée virus kah? Beumeurumpok khatam Al-Quran, beumeurumpok peuteutap ababah lam zikir, peuteutap até lam zikir. Pakon? Meunyoe memang inong droe-droe teuh inoe kureueng-kureueng ibadat, watée trok u tanoh suci keudeh beusunggoh-sunggoh taibadat. Nyan ban. Beukeubiet sunggoh taibadat. Nyan ban. Dan taseumbahyang meumeurumpok beurjamaah sabe dalam Masjidil Haram Mekkah. Taseumbahyang meumeurumpok kalon Ka'bah, wikeue Ka'bah, tajak bak awai, ya. Tabaca doa, nyan mantong tajaga geutanyoe, tajaga watée jamaah, tajaga wirid, tajaga makanan siat takana. Ya. Hai meu ie Zam-Zam mantong tajép pih troe watée. Ya, ie Zam-Zam inan dalam peue kheun? Lam meuseujid kah? Ya. Lé ureuëng meuseudeukah pih le, dia meuseudeukah kurma, jak jok, jak jok. Sabilillah, sabilillah, halal haji, halal, kheun kah? Nyan mamam saja. Haji, haji, halal haji. Nyan pajoh ju, cok ju. Nyan meunyoe teungoh taibadat lam Masjidil Haram Mekah, na nyang jak jok ginseng Arab. Ya, jieb ginseng, ha, ginseng Arab ngon meunga. Nyan keu ureuëng nyang jeuet ibadat, meunyoe gadoh di pasai, paih tabloe. Hana ada. Gadoh geutanyoe pasai kan, pasai tabloe. Nah, tateubiet luwa pintoe meuseujid nyan dikai peuduek na beuheun, "Hadza sadaqah muluk." Nyoe seudeukah daripada raja. "Hadza sabilillah." Nyan gratis. Ya, kang, ha? Keng kang jih bahasa Arab kah? Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Amin, amin, amin. Ya, embat. Nyan bèk tuwoe tameudoa. Ya. Karena meunyoe geutanyoe hana doa, ya, nyan geukheun deungon ureueng nyang sombong. Ha, geukheun deungon ureueng nyang sombong. Karena doa nyan di antara nyang peue kheun, di antara yang tersirat dalam doa bahwa kita butuh Allah. Ngon lom meudoa keudroe pahala. Jadi biasa ke babu, mesti biasa ada bubum tu, tengok dengan biru. Tu kedih yang duduk lagi ino, memang plan lagi bunga. Cuba? Lagi ada bu ino betul ni apa galak dapat nunggu ni. Ini. Ha, nyo, nyo, nyo. Ideh akai teubiet peue kheun kebiasaan nyoe. Sehari-hari. Kesehari-hari, keseharian. Maka inoe talatih. Talatih geutanyoe talawan perasaan, ha? Hai tem jak beuet meuseu. Talawan nyang untuk tajak. Ya. Ha, jamaah suboh, ha? Ha, ideh meunan cit, meunyoe inoe gadoh ngon telepon, ideh telepon cit. Ha. Ha, ka? Ha. Nyang inti jih nyang beuna kubah, nyang inti jih kan kubah lam aneuk até teumandum bahwa geutanyoe akan tajak ziarah Rasulullah dan akan tajak seumbahyang bak masjid, kemegahan masjid yang ternama dalam dunia Islam, yaitu Masjidil Haram Mekah. Ya, kubah niet lam aneuk até beumeurumpok tapeubuet rukon haji. Kubah niet lam até insya Allah beumeurumpok jak umrah. Kubah niet lam até teusimpan niat nyang baik bahwa akan takunjung, akan tajak ziarah makam Rasulullah, makam daripada sahabat Rasulullah, makam daripada para sahabat ureueng-ureueng nyang syahid di Perang Badar, ureueng-ureueng nyang geumakamkan sahabat Nabi di Uhud, dan lain sebagainya. Beumeurumpok doa meudoa bak teumpat nyang Nabi meudoa, beumeurumpok seumbahyang bak teumpat nyang Nabi seumbahyang, beumeurumpok wukuf bak Nabi nyang na geuwukuf, beumeurumpok peue kheun mabit di Muzdalifah bak Nabi geumabit, beumeurumpok geutanyoe mabit di Mina, teumpat nyang geuneuk rhom jamarah. Nyan ban. Nyan harôh neukubah lam aneuk até neuh harab beugeupeutroh lé Allah. Insya Allah troh. Nyan ban. Insya Allah troh. Ya, karena ata nyang tarindu nyan troh. Beutôi-beutôi. Kiban geuubah lé Allah Taala peue kheun Siti Zulaikha. Dari tuha geupeumuda, dari keuriput geupeuceueng kulét geuh. Gara-gara pakon? Gara-gara rindu berat kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Karena beutôi-beutôi cinta kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Geupuwoe keulai. Ya, bak surah han jadeh geupeujadeh. Bak surah ka tuha geupuwoe lom ruman geumuda. Karena pakon? Karena memang rindu berat karena Allah. Meunyoe geutanyoe meunan cit geupeutroh lé Allah Taala, rindu berat, meuseu taneuk meukawen beubagaih mangat na keuturonan teuh, mangat seulamat agama teuh, mangat mudah raseuki teuh, mangat teujaga marwah teuh, beubeutôi nyan, insya Allah bagaih meurumpok. Mai geutanyoe kon nyan aneuk meukawen nyang meurumpok nyang meubleh-bleh muka, alheuh nyan nyang peue kheun, nyang seleb lah kheun awak nyoe. Seleb, beumeurumpok seleb, selebgram lah. Nyang sering bak TikTok lah, ha? Akhé buet hana meurumpok, meurumpok, meurumpok geutanyoe keu lagèe haba itu. Ha. Dan takubah niet taneuk jak u Tanoh Suci, meunan cit geupeutroh. Ha, geupeutroh lé Allah Taala. Takubah niet teuh bahwa malam Minggu bak Bireuen Parte tameuhaba sikrek dua bak agama, sira tajép kupi. Takubah niet nyang sabe-sabe, insya Allah trok teuh. Ya, amin. Man meuseu hana takubah niet teuh meuseu ka? Nyan han troh-troh teuh. Han troh-troh teuh. Ya. Muwak-wak, muwak-wak, na saja halangan, na saja halangan. Alasan cit ka na, eh? Pakon? Karena hana geukubah niet rindu geuh untuk geujak ié beuet. Bang. Sajan tangan apa? Jadi, Abu, Masjid Haram, Masjid Nabawi, ini kan tempat yang terlebih. Jadi, na ureueng tuwo jamaah haji atau jamaah umrah, nyoe kan, na nyang tinggai seumayang. Nah, itu peureulèe kaza, nyang wajéb kaza. Ya, ya. Leupah keudeh hana kaza inoe, kana dih rayeuk pala nyang kiban. Ha, ya. Ya. Buet tiga. Buat takala, takala tu di kaseunya, ambil kita peugah meunoe, hana dipikir pulai. Takala seumayang ini, kegiatan. Jeuet. Takada idéh geutanyoe han tawoe-woe meuseujid. Beres lam. Deh takada ju, bèk woe-woe ju, beupuwoe lé keudutaan. Beupuwoe lé KBRI, ya. Kedutaan Republik Indonesia. Ha? Beupuwoe, hai hôi neuk mé teuma geutanyoe immigration sabab, ha? Peue kheun ureueng luwa. Kon takubah kasat meunan jeuet ku Abu, han salah, ha? Takubah kasat tajak kada seumayang tadi. Tajak tadi, mana? Inoe wajéb takada. Meunoe ji, meunoe nyang taneuk peugah, kada nyan wajéb segera. Mempergunakan waktu bukan kepada yang wajib, hareuem huköm jih. Mempergunakan waktu kepada yang, tidak mempergunakan waktu kepada yang wajib, hareuem. Tu laén kada, boh seumayang sunat, boh peue kheun ya refreshing lah, boh ya dhot-dhot bak keudè, nyan mandum hareuem. Meunyoe hana takada. Maka jih kan, han ék tapeubuet geutanyoe beurangkapeue meunyoe hana tulông Allah. Maka watée geu-utus Mu'ad bin Jabal lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u nanggroe Yaman, geuyue kheun lé Rasulullah lheueh tieb seumayang, "Rabbi a'inni, ya Allah, neutulông lôn, ala zikrika, untuk mengingat Droeneuh, ya Allah, wa syukrika, dan untuk mensyukuri nikmat Droeneuh, ya Allah, wa husni ibadatik, dan jroh ibadat keu Droeneuh, ya Allah." Neutulông. Sabab ka meunoe, meunyoe hana tulông Allah, ha? Nyan dak malém beutah han tapeubuet. Meunyoe hana tulông Allah, han rôh tapeubuet. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya dan upaya melainkan dengan izin Allah. Maka beugeudin lé Allah. Lheueh taseumbahyang, lheueh taibadat, ya Allah, neuteurimong keu ibadat lôn, ya Allah. Nyoe nyang ka lôn peubuet, ya Allah, neupeumeu'ah dari keukurangan, ya Allah. Meunan di antara doa teuh óh lheueh seumbahyang. Nyoe bruh ju. Ho laén. Meukarat, lam karat. Nah? Lam karat. Meukarat. Ha, bak meukarat, nah. Ya, tapi meukarat, Bu. Lampu. Kemudian, kah. Nyang ka lheueh lé doa tanyoe, doa safar. Doa safar. Doa ketika kesukaran penghidupan, susah geutanyoe, geugana, galau, geulisah, meurana. Galau, nyoe hai kesukaran penghidupan. Susah até geutanyoe, ha? Susah teuh sabe-sabe, galau keu macam masalah lam udeb nyoe. Nyang golom kawen, susah ngon bah golom kawen ngon nyan. Nyang ka kawen, susah ngon ka lheueh kawen. Ya. Warokan watée hana jeulamé, geupeusaho jeulamé kan, supaya mangat bagah geumeukawen. Watée lheueh geumeukawen, leubeh brat daripada sigohlom tan jeulamé. Ya. Awai hana ureuëng seurapa, watée ka geumeukawen, ureuëng seurapa. Hai meunoe saboh macam ladôm ureuëng inong. Lagée geupeugah dalam hikayat keunan, paléh inong iseumeue watée woe lakoe, paléh lakoe sipat kuah bileueng asoe, paléh umong lhok teungoh kureueng asoe, paléh raja deungoe haba sibeurang kasoe. Ya, hana gét tabiat ureuëng inong watée geuwoe lakoe geudong babah pintoe tanyong pane neuwoe, hana neuwoe-woe lom. Ngon soe neuduek bunoe. Nyan ureuëng inong hana gét tabiat. Mana jinoe? Dum. Cemburu tidak boleh berlebih-lebihan. Hana gét berlebihan cemburu ureuëng inong keupada lakoe. Gét leubeh peue kheun, gét cemburu lakoe brat keu peurumoh. Pakon teujaga peurumoh. Meunyoe peurumoh pajan ék jaga lakoe, kareuna lakoe ureuëng nyang mita nafakah. Oi lakoe bék geujak-jak. Nyan na cara mita lakoe, ba u buleue sampoe rumoh, yue u mantong. Ha. Oh, nyan hana payah neupép-pép jih, payah tapeucarông ureuëng inong nyang kheun jinoe. Tuléh, bawah hana ikra nafakah uroe nyoe, 100 ribée, tuléh. Amilan 100 ribée. Ataupun tutang lakoe keu lôn 100 ribée. Singoh, 100 ribèe, ka trôk 6 buleuen, hana geubloe bajèe. Utang lom pakaian saboh seutèl. Mandum meusiukuran hai dari A sampai Z, dari luwa dalam sampai luwa luwa, beutôi ka?